Lakhipuronline puthokchaba August ki tang ahum leibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirasi ahanbada maroiba pao yamna tangna thokpa thodok ama oina lowlingbagi competition ama kasar gi singirbonda pangthokre Assam lengakna anoba SOP puthokre jila ani natabada atei jila pumba nungthil gi pung manga dagina ayuki pung manga phawba curfew thamkhre COVID-19 maram oiraga mapuroiba laikidrabi Lakhipur gi Purnima korda check oina ex gracia sinakre Tokyo Olympic ki nupi gi hockey da Bharat na Australia bu maithiba pikre hayeng ayuk pung 10 makhai da Bharat amasung Argentina semi final da sanargani amasung Assam da ngarang nauna mioi lising amaga chani ga 93 gi masada COVID ki anuba case thenglakre laichada sina positive oiba gi chang chada amadagi tathana leiri Haujik mapungoiba pau tabirasi Malem gi manungda yamna tangna thokpa thodok ama oina ngarang kasar jila gi Lakhipur subdivision gi manung chanbada leiba Singirbon part 5 mutum laikai khungangda lowlingbagi competition ama silangkhre mutum laikai youth club amasung lomi loop Assam na silangduna pangthokiba competition asi maruwaina niyom chumna lowlingba amasung yangna sulingba asigi hendanabani ngarang chathakiba mioi manga na saba group ki competition asida Jyotsna Rikiasana luchingba group na hanba mana Laduri Gwala na luchingba group na anisuba mana aduga Radha Rikiasana luchingba group na ahumsuba mana pangki mana yenthokpagi thoromda mutum laikai youth club ki president Thokchom Bishwanath Secretary A Nabachandra Singh amasung M Pradeep na chingba club ki mioi sing sarujaki competition asida Henry Martin Institute Hyderabad ki maigedagi mateng panglakhi hairi mana mathum yenthokpagi thoromda Lawmi Maru ki secretary Asangmam Shoponna lowlingbagi competition asi pangthokpagi maroiba pandamgi matangda palladuna Assam ki Manipuri khungang singda low singubagi thabak asibu mirai biragliba matam asida karamna sinpham asina sendan lambi ohenbata natana aikhoi gi lamtu asisu ngakuna thamgadagi haibagi wakhalonda paikhalakpa Lawmi Loop ki thorangni haiki aikhoi gi samasta chada marfutra manga lowbagi thabakti atopa jati da sinari aikhoina ningtamna wata padana hingjanaba chana thaknanaba isagi maru marang sijanaduna chathok leiba jati ama ohenbagi sem sabagi matam oire haina secretary Asangmam Shoponna makhata na phongdokhi अपना रोपनी में मैंने बहुत अच्छा चल रहा है और फास्ट वाला जो सेकंड वाला यो हो गया तो क्या वो में मन दुख नहीं है लास्ट वाला भी सामान फास्ट वाला भी सामान सेकंड वाला भी सामान हैं बाकी दुख तो एक नहीं करा है और रोपनी तो 3 क्या में मैंने पूरा चल रहा है नहीं पहले तो ये बात आपको बताओ इस बार जो कंपटीशन है उसको तुमको कैसा लगा हमको तो बहुत आराम लगता है क्यों लगा देखने के लिए रोपने के लिए हाँ ठीक है कबो ऐसा नहीं हुआ है बाकी ये साल में तो हम लोग के मैंने कमेटी से उठ गया ये ग्रुप को लेकर रोकने के लिए Assam lengakna anoba SOP puthokre rajya sigi jila ani Golaghat amasung Lakhimpur natana atei jila khudingmakta chap manana town amasung khungang gi mafam singda curfew gi matam nungthil gi pung manga dagina ayuki pung manga phawba oiragani aduga Golaghat amasung Lakhimpur dana nungthil gi pung ani dagi ayuki pung manga phawba curfew oiragani anoba chana pathabasi ngasi August ki tang ahum gi ayuki pung manga dagi hoduna chanagadabani hairi adumainamak Barak Tampak ki jila ahum dadi curfew gi matam asi ahongba leite hanagum adumak nungthil gi pung manga dagi ayuki pung manga phawba oigani aduga dukan amasung commercial establishment sing pung mari dagi thonglon gani August ki tang 8 ki matung dagi di numidang pung 3 phawba dukan hangbagi ayaba pigadori jila amadagi jila amada chathok chasin makhatana dumak athingba leikigani adubu athingba asi lagliba August ki tang 13 dagi hangdoklagani hairi atei chana pathap singdi hanagi gum adumuk leikigani luhongba amasung asi anagi thoramda mioi 10 dagi henba yaroi mapan thokpada tangai fadana mark sukpadabani gari ki event outki chanabi niyom makhatana leikigani hairi aduga mahiloisang singda class 9 dagi hauraga mathaki class sing lakliba September ki tang amadagi hauraba yai
COVID-19 asina maram oiraga kasar jila gi tongan tongan mafam singi mapuroiba leikhidrabi nupi singda chief minister gi COVID-19 widow support scheme gi makhada piba ex gracia check yenthokpa gi mangatana Lakhipur circle officer Jonathan Baifei gi kuthang dangarang Lakhipur subdivision gi ward number 3 da leiba COVID-19 maram oiraga mapuroiba leikhidrabi Purnima Korda lupa lakh ani makhai gi check kusinaki thauramadu Lakhipur gi MLA Sri Kausik Rai gi mahut sinna BJP Kasar Jila Vice President Abhiram Sharma Sarugyaki Tokyo Olympic ki nupi gi hockey dangarang sana ki ba quarter final gi match amada Bharatna Olympic da ahumrak champion oikraba amasung world number 2 oiriba Australia bu Panjal ama suinoda maithiba pikre Bharat ki oina amata ngairaba goal adu Gurjit Kaur na chankibani Manipur gi Pukramam Susila yauna sanariba Bharat ki hockey team yan hanbo oina semi final da khong thangjinkre Tokyo Olympic ki discuss thoda Bharat ki Kamalpreet Kaur final round da ngarang meter humpu humdoi dasamik taret sana langki adubu taruk shubada laikhibaga loinana discuss thoda Bharat ki medal gi asa mapung phab ngamkidre ngasi August ki tang ahom ayuki pung taret tagi sanglakpam Nilakanta Sharma yauna sanariba nupa gi hockey semi final da Bharat ka Belgium ga thengnaragani Silchar Medical College layang sengdagi ngarang numidang wairam da thokiba COVID ki update matungina layang sang asida haukiba pungkun marida COVID laichat asina maram oiraga mioi ama laikidre laichat asina layang duna leiriba active case ki masingna 58 ni masigi manungda kuntrana ICU da marina ventilator da aduga kuntrani pana oxygen support da leiri haina layang sang asigi pangangloi Dr. Bhaskar Gupta na phongdoki এবং 13 জন পেশেন্ট শিলচর মেডিকেল কলেজ থেকে ডিসচার্জ হয়ে গেছেন র্যাপিড অ্যান্টিজেন টেস্ট গত 24 ঘন্টায় 60টি স্যাম্পল পজিটিভ এসেছে এবং আরটি-পিসিআর একটি স্যাম্পল পজিটিভ এসেছে করোনা উপসর্গ নিয়ে গত 24 ঘন্টায় একজন পেশেন্টের শিলচর মেডিকেল কলেজে মৃত্যু হয়েছে Assam gi yaipayumal loisangna puthokiba COVID-19 bulletin gi matungina ngarang Assam da mioi lising ama chani ga humbutra manga gi masada COVID-19 positive oiba thengnakre masigi manungda Kasar jila dagi kuntra taruk Karimganj jila dagi mioi kunithoi aduga Hailakandi jila dagi mioi taret ki masada positive oiba thengnaki positive oiba ki chang sada 0.8 ani oiri Assam nangarang mioi 38 laichata sina laikhidabaga loinana laikhidabagi apunma masing lising manga chaniga marfutra mari sukre Manipur gi haksel loisingna thokpa pau matungi nangarang mioi changma ga nifuma thoi gi masada COVID-19 positive oiba thengnakre laichata sidagi mioi lising amaga chamaga kun phaduna hankre layeng chathaduna leiriba active case ki masingna lising mapan chanipan ga tramari ne Manipur dangarang laichata sina mioi 30 thoi laikhidabaga loinana apunba laikhidabagi masing lising amaga chamaga phumutra nipan sukre Aroibada maroiba pau amukhana yamna tangna thokpa thodok ama oina lawlingbagi competition ama kasar gi Singirbon da pangthokre Assam lengakna anoba SOP puthokre jila ani natabada atai jila pumba nungthilgi pung manga dagina ayuki pung manga phawba curfew thamkre COVID-19 namaram oiraga mapuroiba laikhidrabi Lakhipur gi Purnima Korda check oina ex gracia sinakre Tokyo Olympic ki nupi gi hockey da Bharat na Australia bu maithiba pikre hayeng ayuk pung 10 makhai da Bharat amasung Argentina semi final da sanargani amasung Assam dangarang nauna mioi lising amaga chani ga humbutra manga gi masada COVID ki anuba case thengnakre laichata sina positive oiba gi chang chada amadagi tathana leiri Lakhipur online YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare